Húrmetli doslar, mına jerden Kraski degen zavodqa keldik. Bul Kraski degen zavodta Muxtar aǵa degen aǵamızdan mına jerden emulsiyalardı alıp atırmız. Mine, svetleri, kep kórip, kórseńiz boladı. Mashın bazarda, Nókiste mashın bazardıń arı jaǵında, minekey. Usı jerden Quda qálese házir 100 litr ne alıp atırmız, kraska. Mine, doslar. Húrmetli doslar, mine, emulsiyalardı ákeldik. Quda qálese, tampır-tupır qılamız. Kóterip-kóterip apara beriń de. Minekey. Mınaw Alisher degen jigit podarka qıldı mına lyustralardı, Quda qálese taǵamız. Neshe, úsh formada ma, tórt formada ma janadı eken. Bomba boldı. Quda qálese. Hajatxana kirgen jer, mına jerde. Yaman túshirdińiz ǵoy siz. Neni? Búgin video qılmappız. Assalawma áleykum, bárshe-bárshege assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları. Mine, búgin neshesi ózi? Búgin neshesi, chislonıń? 27-si. Aw, búgin 27-si dekabr. Mine. 20, ha? 27 dekabr. 27 dekabr, 23 emes, qayaqta? 27 dekabr dep atırman. Sentyabr dep jiberme jáne. Yaq, dekabr dep atırman ǵoy. Xullas, búgin 27 dekabr eken. Hápteniń neshinshi kúni? Hápteniń ekinshi kúni eken, minekey. Men qurı sóyletiw ushın qılıp atırman da, videonıń waqtın sozajaqpan da. Sol. Xullas, doslar, búgin jumıslarımız jaqsı ketip atırıptı. Mine, Quda qálese, búgin kotyoldı jaǵıwǵa háreket qılamız. Jaǵamız dep ayta almaymız. Alpamıstıń nastroeniesine qaraymız, Alpamıstıń. Glavnıy sol. Mınaqta, mine, cokoldı sıbap atır, xullas. Mine. Maǵan turban ba? Kárimbay aǵam cokoldı sıbap atır. Ishte balalar ózleriniń jumısların qılıp atır, hámme. Seytim Alpamısqa pomoshnik bolıp ketti. Kotyol qurıldı, mine, doslar. Mine, kotyol. Mine, mine. Quda qálese, ana jerdi tesedi, hár jaǵınan ótiredi. Gaz tartadı búgin, Quda qálese. Sóytip, Quda qálese, amanlıq bolsa. Quda qálese, amanlıq bolsa, minekey. Malyarshikler basladı jumıslardı. Amanlıq bolsa. Mine. Meshitte malyarka qılıp bergen balalar, jigitler. Usı Góne qalanıń jigitleri hámmesi, mine. Mınaw Qudaybergen degen jigit. Anaw Paxraddin degen jigit. Mına, xullas, házir moda bolıp atqan svet eken, mınaw pepelniy svet dey ma, bir zat deydi ǵoy, áytewir. Baǵana kórgenlerińizdey. Nede, ne edi? Nókiste Kraski degen zavodtan alıp qayttıq. Arzan-arzan berdi dep oylap atırmız. Sonday emes pe? Optom, optom cenadan berdi. Optom, optom cenadan berdi. Quda qálese, barıp alsańız boladı, прямо ura beresiz mınanday qılıp. Asıǵıs bolsa, jańa jılǵa úylerińizdi remontlawıńız kerek bolsa, сразу, сразу urıp-urıp taslaysız. Azanda baslasańız, keshke deyin bárin aylandırıp bolıwǵa boladı. Úsh-tórt adam bolsa. Úsh-tórt valik alasız. Alisherdiń magazininen, Imarat stroydan, xojelishiler. Sonday. Otkoslar bolındı. Hámmesi. Seytim aǵa kúydirip tur. Gazdı jaqpay atır olar. Mine, búgin Quda qálese, neni de, ne de dedi? Натяжной potolok degennen tartıp taslaydı, Quda qálese. Kraskası chotkiy eken, biraq. Мощный shıqtı kraska. Qanday firma edi maǵan aytqan? Kraski degen. Kraski. Muxtar aǵa degen. Muxtar aǵa. Yaqshı shıqtı kraskası, молодец. Alıp atır ǵoy, уже ekinshi sloyda tayın boladı уже. Quda qálese, mına moda svet deydi ǵoy. Házirgi moda eken da. Mına, erteń aǵarǵannan keyin belgili boladı. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, ázizler. Mine, búgin, xullas, Qosbergen aǵanıń úyindemiz. Mine, jańa jılǵa, jańa jıldan burın tapsırıp, úyine kirgiziwdi niyet qılıp atırmız. Quda qálese, amanlıq bolsa, Quda qálese, úyine kirgizemiz. Mine, Góne qalada Xojeliniń góne qalasınıń meshittiń qasında jigitler. Hámmesi kelip járdem berip atır. Alla razı bolsın. Quda qálese, bul toyǵa deyin hámme nárse tayın. Jańa Hajı mama telefon qıldı. Kórpe-tóseklerin, hámme nársesin tayarlap qoyǵan eken. Erteń Quda qálese, kuxniyı da, basqaları da keledi, Quda qálese, amanlıq bolsa. Doslar, mine, bir duwa qılıp qoyıń. Usı járdem berip atqan jigitlerdi, hámmesin, Seytim aǵanı, sol bastan baslap járdem bergen hámme-hámmege Alla razı bolsın, aman bolsın, aman bolsın deymiz. Qudayım úylerinde toy bolsın hámmesiniń. Quda qálese, minekey, sonday kem támiyinlengen shańaraqlarǵa bergen neleri, sadaqaları, ehsanları Alla dárgayında qabıl bolsın, aman bolsın deymiz. Hajı mamalarǵa da raxmet, Hajı mamalarǵa, sol erteń Quda qálese kuxniylar keledi, kovrolinlar keledi, натяжной potoloklar, hámmesin qaǵıp, Quda qálese, bizler jańa jılǵa bul úyge, úydi qonaq qılıp kirgizemiz, Quda qálese, amanlıq bolsa. Jańa jılǵa kirgizemiz, qullası. Qullası, hámmeńizdi usı 30-dekabr kúngi toyımızǵa shaqırıp qalamız, amanlıq bolsa. Mine, Quda qálese, sol shańaraqtı anayaqtaǵı úyinen mınayaqqa ákelip, bir quwantıramız degen niyettemiz, Quda qálese. Hámmege raxmet, járdem berip atqan. Jumıslarımız ónip atır, koteldi islep atırıptı, házir kórsetetin bolaman. Mine, doslar, tún bolsa da balalar islep atırıptı. Taza toq bar ma ózi, Seytim aǵa? Ha? Toq bolsa janadı deydi ǵoy. Janadı deydi eken, ya? Awa, toq bolsa janadı. Jollarımız tayın, mine. Endi gazın tartıp, dep tartıp jibersek, Quda qálese, aman bolsa, úyisinen boldı, esap. Quda qálese. Tún bolsa da islep atırıptı. Raxmet jigitlerge, Alpamısqa, Alpamıstıń ustazlarına, usı tárbiyalaǵan insanlarǵa hámmesine raxmet. Raxmet aytamız. Mına jaqta jigitler islep atırıptı. Mine, aladan kelgen jigitler, mine, kele beretin, kele beretin bolmaytın jigit pe eken? Ne, aylanıp keliw. Ha? Ey, boladı. Bar ǵo, bar ǵo, áne. Mine, Quda qálese. Doslar, keshegi emulciyadan alıp atırmız. Keshe 600 mıńǵa alıp ketip edik, búgin jetpey qaldı. Taǵı da 600 mıńǵa alıp atırmız, mine. Quda qálese. Sol mına jerdegi aǵamız ózi qaytıp-qaytıp arzan-arzan berdi ózi. Alla razı bolsın deymiz. Ózi neshe somnan berip atır bunıń klasın? Negizi 6500, á? 5000-nan berdi de bizlerge. Boladı, raxmet. Aha. 5000-nan berdi de bizlerge. Islam degen jigit ákep berdi, chakman eken. Ya mına KAMAZǵa salıp berip jibergen, Alla razı bolsın. 94-ten kodı 458 19 91. Sol balaǵa telefon qılsańız, rakoshka, smes, arzan ákep beredi, sheben, qum, kerek, любой kerek stroymateriallardı ákep beredi. Raxmet. Assalawma áleykum, bárshe-bárshege assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları. Mine, búgin Qosbergen aǵanıń úyiniń gazın jaqtıq, kotyoldı jaqtıq. Ol menen búgin jaǵamız, erteń jaǵamız degen menen paydası joq eken. Allanıń buyırǵan waqtı boladı eken. Mine, uchechklerin hámmesin qurıp, mine, Alpamıs degen inimiz, Alla razı bolsın. Qudayım, keshe túngi 12-de qayttıq, minekey. Mine, ózlerimizge qarawǵa da waqıt joq. Mine, saqal-murtımızdı alıwǵa, toppını qalay bolsa solay qılıp kiyip keldik, minekey, doslar. Xullas, Nókiske barıp, kraska-praskalardı alıp qayttıq. Basa-bas qılıp atırmız, kómekshiler kelip atırıptı, Alla razı bolsın. Quda qálese, mine, mınan hám jańa Jaqsılıq aǵamızdıń bir tanısları, Islam degen jigit, Alla razı bolsın, telefonların, nomerlerin qoyıp qoyaman, chakmannıń, chakman, bir chakman ákelsek kóp bolıp ketetin boldı, KAMAZǵa bólip aldırdıq bir KAMAZǵa. Raxmet, Alla razı bolsın. Eki jerge bóldirdik, minekey. Eki jerge bóldirdik. Quda qálese, 30-ına háreket qılamız, Quda qálese. Sol 30-ı kúni obedke sheyin islesek hám, Sol 30 kún saat 3-ke toy boladı, Quda qálese. Amanlıq bolsa. Biraq Alla qálese boladı. Sonday, doslar. Ishte de, házir ishti kórsetemen. Mine, kotyol jandı. Quda qálese. Ol usı jaqqa bara ǵoy de, Maqset. Gúlzada Ashpambetke bar de. Ǵalaba deydi ǵoy. Quda qálese, á? Doslar, Alpamıstı bir duwa qılıp qoyıń. Qudayım, ómir jası uzaq bolsın. Uyalma, Alpamıs, uyalma. Betke tutpayman. Ha, yaqshı, betke tutpayman. Bir duwa qılıp qoyıń, doslar. Ha? Doslar, Alpamıstı bir, doslar, Alpamıstı bir duwa qılıp qoyıń. Tárbiya bergen insanlarǵa raxmet. Ustazına, eń birinshi ustazına raxmet. Alla razı bolsın. Usı kúndi kún, túndi tún demey islep berdi. Raxmet. Xojeliniń márt jigitleri mine. Seytim aǵa da mine, meniń jumısım emes dep ketip qalmay isledi mine. Raxmet. Saw bolsın, salamat bolsın. Mine dosımız Qudaybergen, biziń joram hám bajam. Raxmet, Alla razı bolsın. Bilsin de, Tólep. Yaqshı, yaqshı, óshiremen, óshiremen. Betine bújir-bújir qoyıp qoyaman, Tólep. Raxmet. Doslar, bunday islerdiń sawap ekenin, qanday sawap ekenin bilgende jatıp isleytin edi bul jerde adamlar bar ma? Raxmet, islep atqan insanlarǵa, járdem berip atqan insanlarǵa raxmet. Mine, meshitten keldi insanlar, doslarımız islep berip atır, mine, mına пепельный svet shıǵardıq, mine, Quda qálese. Qamısjaldan ustalar keldi, Tolik aǵa keldi Qamısjaldan. Mine, Tolik aǵamız mına jaqta, mine, járdem berip atır. Házir kafellerdi basamız, Quda qálese, Tolik aǵa menen. Mına jaqta Paxraddin aǵa degen meshitke de kóp miynetleri sińgen insan, mine, Paxraddin aǵa degen. Alla razı bolsın, Quda qálese, háreket etip atırmız 30-dekabrǵa kirgiziwge. Raxmet. Mına jaqta onıń shákirti keldi. Shákirti. Siziń ismińiz, atıńız kim edi? Anwar degen shákirti. Paxraddinniń shákirti. Shákirtisi me, inisi me? Shákirti esap. Shákirti esap eken, áke. Raxmet, Alla razı bolsın deymiz. Saw bolıń. Sawap is qılıp atırsızlar. Jaqsılıq aǵa da raxmet. Kerek jerlerge, kerek-jaraǵına uramız bunlardan. Mine, doslar. Qońsılar keldi. Awızbirshilikte hámmesi. Quda qálese, toyǵa tayarlıq erteńge. Ya, mına alamız ǵoy beri qaray. Mına jerge alamız. Ana jolǵa ketedi de. Bılay qarap, до конца ma? Mına jaqqa jetkenshe urıp alamız. Ana erteń urıp jibersem endi, Seytim aǵa. Qaysını? Ana otqızdı. Erteń urıp jiberemen, katta jerge. Boldı, boldı. Gáp joq. Seytim aǵaǵa raxmet. Alla razı bolsın. Ótkende Qatırmay qatırıp jiberemen, ǵoy. Qatırıp, qatırıp aǵartıp jibereseń. Áke. Ishke. Sen usı jerde bolasań ba? Házir, házir ne etemen, ana jerde gipskarton kete qaldı, sonda ılayın jaǵıp beremen, boldı men. Ishke ótemen. Aha. Aytıp bereyin dep atırman olardı. Bulardıń bárin Ájiniyazdıń ana kursına da. Ha, 1,70 ǵoy. Maǵan 1,60 ǵoy. Awa. Endi adamlar bılay turadı da, ılay bolmay keledi. Awa. Adamlar bılay, bılay. Endi aqsaqallar keliwi múmkin. Awıl aqsaqalı. Mına jerge ansambl qoysaq. Mamu dańǵırlap tursa. Ya? Ana jerde. Áyde turǵan ma ya? Ha? Keyinirek adamlar bılay islese eken. Ne jerge qoyamız sóytip? Ha? Ne jerge? Sóytip ma? Bılay qoysa. Awılda anday shertek-pertek bar ma? Joq pa? Ha. Boldı, boldı. A, ne bar ma anday pobır? Ya ákeleyin ba pobır? Pobırımız joq ta, biraq eplep asatınlar bar. Yaqshı, pobırǵa aytaman onda. Yaqshı. Pobır ákelemen. As, as pobırlardı. Seytim hám asadı biraq. Biraq toyda uyat bolatın shıǵar bul. Úydi saldı, toyda palaw assa, seytip. Ha. Seytip ma, повар bılayınsha qarasań. Ha, seytip ma? Повар. Mine, mine. Ya, basqa повар ákelemen. Seytip aǵa, endi húrmet, izzette bolsın sógin. Ha? Ha? Onı musorǵa ana jaqqa taslap jibere beremen. Mına Azamattıń. E, ana Azamattıń úyiniki anaw. Ha? Mına, ana maydalar hár jaqtıń úydiniki de. Awa. Ya, mınaw mına jaqtiki. Ana maydalar ana jaqtiki. Yaq, mına mayda ayaqqa qoya beriń. Awa. Ana Bolatların ashayısh, boldı ǵoy. Shıǵarıp taslaǵan musorı ǵoy. Azır. E, doslar. Erteń pogruzchik kerek eken mına jerge. Ana alıp. Hámme qızǵın jumıs islep atır, mine, baslap bas. Boldı ma, kesemiz be jáne? Atpay qabat pa? Úyde. Assalawma áleykum. Nadojnikler keldi. Qońsılar hám járdemlesip atır. Assalawma áleykum. Qalay, densawlıqlar yaqshı ma, aman-saw ma? Yaqshı, yaqshı. Bilseń keldi, biz bile almay atırmız de. Qaytıp qalǵanbız dep pa? Qaytıp qalǵanbız dep. Batareyalardı kór, batareyalardı. Mine, tómenge qarap turıppan, mine. Batareyalardı qarap, осылай. Чёткий boldı, mine. Stenalar hám mine. Tazadan shıqqan пепельный цвет degen цвет mınaw. Mine, Alpamıs jumısların bolıp, baǵana úyine ketip edi. Jáne úyinde jata almay qaytıp kelip, mine, kómeklesip atır, mine. Raxmet. Alla razı bolsın. Tolik aǵamız, mine, Qamısjaldan. Keshe Qamısjaldıń jigitlerin maqtap edik bir. Soǵan kelgen ǵo. Awa. Seytip aytqan ba deymen, e? Mine, qońsılar. Hámmesi batareyalardı kraskilep atır, mine. Nátiyjede potolok qaǵajaq, mine, bul. Tartajaq ta, qullası. Ya, ya, kórmeydi. Yaqshı. Boldı. Ya, ya, kórmeydi. Yaqshı. Boldı. Ya, ya, kórmeydi. Boldı. Ya, ya, kórmeydi. Yaqshı. Boldı. Mına, qádirli doslar, mine, Hajı mamamız usı kabrioletlerdi berdi. Raxmet, Alla razı bolsın. Endi tek az bizge bul kabrioletler úsh jerge jetti, ya? Mına komnata, mına zalǵa, keyin arǵı kuxnyaǵa, keyin spalnyaǵa jetti, ya? Spalnyadan kórsetip jibereyin. Mine, usınday kabrioletler bolsa, erteńge jetkizseńiz, doslar, jaqsı bolar edi. Mınaw ayaq penen basa beripti ǵoy, ya. Men basıp júrmen. Yaq, ılay menen deymen. Anaw tapochka. Olay emes ǵoy, eshektiń izi ǵoy. E, solay ma? Ya, zıyan joq, zıyan joq. Paydası joq ta, men noski menen kirgenmen, eshektiń ústinen bılay. Boldı, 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 boldı. Sıpırıp jiberedi. Korobka qayaqta? Bir túrli emes. Bar ishinde ol. Nomeri neshe boladı, nomeri? Reklamaǵa qoyıp jiber dedi ǵoy. 3007. Erkan deydi. Aw! Shaqırıp atır.